DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Hi! Maray na pagka-udto po sa indo mga tuga. Balik po katalig di sa programa. Thank you so much kaswapon kay Joshua James Bino. May naghahapon sa Kuya June kung hainda ako kasuhapon. Nag-iba po kaya ako sa Turkan, estudyante. Arag pa lang ato Kuya June ang pangimatikan. Nag-iiba. Kung dati ako so tag-iibahan ni Mama. Tanglay na plus, nakauli kami Kuya June kasubanggi. Haling sorosugon sana, 10 p.m. Maray na pagkauto po sa gabos na nakantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Grabe po ang init ka na sa tuyang palibot. Kung kaya na mga maraluwas sa indang mga residensya, magdara po ka munin pamandong and magbalo nin dakol na tubig dahilan ta importanteng marhayan na pag-inom nin dakol na tubig. Tanganing maibitaran ta itong mga heat-related diseases. Ano lamang tabian sa inyong pinagkakabisihan dyan, mag-iribanan kita sagkod. Alauna nin pagkahapon. Duman po pala sa harani sa may parte kan Department of Interior and Local Government Regional Office number 5. Yaw lang dyan harani sa kahalabaan kan Rizal Street sa may Old Albay District. Igwa po sindanin na trade fair. Ngunya na pagkaldaw sa good lang iyan ngunya na Biyernes petsa 7 po ka na Marso 2025. Ang naka-display po dyan iyuan mga manilain na mga produkto hali sa manilain man na mga sektor. 34 na exhibitor iyan, mga produkto kan mga jail facility hali sa Bureau of Jail Management and Penology Bicol. Itong sa mga produkto baga kan mga person deprived of liberty. And then itong hali po dyan sa Albay Provincial Agriculture Office. Iyan da po parte kan mga nakalinya ng activities kan DILG Bicol. Tanganing ipahiling po ang suporta sa mga negosyanteng mga kababaihan. Ngunyan po napigas sa celebraan National Women's Month. And then dyan sa may parte kan Apaw sa Barangay Kabaangan kan Pulanggi Albay, igwaman po dyan yung nagpapadagos na kadiwa ng Pangulo ngunyan na pagkaaldaw, pari po kamong makabakal nin mga produkto hali sa mga lokal na paraomat digdi po sa Manila ina munisipyo kan probinsya kan Albay. And ano po digdi iba pang mga produkto itong para sa mga local farmers, pati itong sa mga entrepreneurs, kung saan hindi na maagi po sa mga middleman, kung saan itong sa mga paratinda dyan, ang presyo ninda, so day idudugang pa ipapatong na itong bayad para sa pagtransport kan mga vehikulo. Sarong aldaw lang po ini dyan, kadiwa ang apo dyan, kadiwa ng Pangulo Summit. Diyan po iyan sa Negosyo Auditorium sa Albay Provincial Agriculture Office sa Barangay Kabaangan, kan Kamalig, Albay. So ini sa mga paagikan na gobyerno tanganing irani itong sa mga produkto kan mga lokal na parao matadigdi sa mga consumer na apodigdi na gustong makabakal nin mga presko asin baratong mga produkto, mga gulayon, prutas, and iba pa po na mga mga produkto na ipigpapabakal dyan. Hali man sa mga paratanom, digdi po sa satuyang palibot. Sarong aldaw lang iyan, kaya aprobetsaran po tabi nyo dahil dakulang tabang man iyan sa mga nagnenegosyo po digdi sa satuyang palibot. Maray na pagkaudo kay Kuya Jarel Aranya dyan sa barangay Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Nakaantabay permian sa indang pamilya dyan kay Ate Sally and then sa iyang mga aki.
And then kay Ma'am Tet Aldana Jacob, kan Ravvax Animal Bite Center. Ayan ano, so kasusarong aldaw na didiscuss tang manungod po sa mga free theoretical driving course na itatrangro kan Land Transportation Office. O so mga taga ano dyan, so mga taga munisipyo kan Maanito Albay, sa maabot po na Marso 12 sa Good 14, next week yan, Webes and then Biyernes, dadarahon dyan kan LTO Legazpi District Office an sa indang mga serbisyo, bako lang itong sa mga theoretical driving courses, pati na po itong halimbawa nag-expired an sa indong mga rehistro kan sa indong mga vehikulo. Dadarahon po nindaan renewal kan sa indang sa indang serbisyo para sa renewal of motor vehicle registration. And then duman po sa mga ma-renewman kan sa indang mga lisensya sa pagiging driver. And sa mga interesado na magkuha po ni na libreng theoretical driving course, sagud lang po sa Marso G sa Lunes ang pagpapalista. Kay puhan lang idumagduman po sa lokal na gobyerno kan munisipyo kan Maanito, and hanapon po si Ma'am Girly Maternum. Dahilan ta nasa 100 o 100 lang po na slots an itatangro po dyan sa nasabing aktibidad. Maray na pagkauto kay Mading Danica Asilo kan Barangay Kagbakong, and then kay Ma'am Jocelyn Broquesa dyan po sa Old Albay District. Kung kamo naghahanap nin mga manilain na produkto na alagad, ano po di advocate kamo kan so day na kamo madaranin mga single use plastics, pwede po kamong makabakal dyan sa lingaw ko na naman Ma'am Jo, so pangaran kan sa indong tindahan dyan. Itong sumawang mabakal ko ya dyan ki bagas and mga condiments, igo dyan ki naramduman ko dati, igwa kiti na sa kuya si VP Henry na suluya po baga na powder kan mga panahon na ito gari nagwara-wara sa boses ko, paas pagaw. Itinawag ko ni VP Henry, halida ito dyan kina Ma'am Jocelyn Broques. Maray na pagkauto po sa indo dyan ma'am, and ingat-ingat lang ta medyo mainit po ang panahon, and then kung wala man kamo yung mga importanteng lakaw ngunit na pagkaalda, dahil na po muna magluwas ki harong sa mga araw kaining oras dahilan ta grabe po ang init. Inibaga sa mga oras na papalikayan kan mga health experts na ma-expose sa grabe pong init kan panahon. Dahilan ta posibleng magkaigwa po iyan o magkaw sa iyan ni helang digdi po sa satuyang salud. And dyan sa may parte kan Camarines Sur, nagpapadagos itong trabaho para sa Bagong Pilipinas kan Department of Labor and Employment. Kaya sa mga hararani dyan sa sa probinsya kan Camarines Sur, pwede po kamo mag-approve kan pagkakataon ta. Pero sa job fair, igo po ni na mga government agencies na mapartisipar dyan para sa paglatag kan sa indang mga programa as in service na pwedeng maaraman po kan mga tao. Sabi ni Ma'am Jocelyn Broquet, bation ko ngayon Ma'am Angel, so aki kong nurse na nag-cupping and pinning kan March 4. Congrats da po kay Trisha Broquesa. Congratulations po Ma'am Trisha Broquesa. And then syempre sa Mr. and Mrs. Broquesa. Saro ini sa mga importanteng event kaya itong sa mga nursing students digdi po sa satuyang palibot. Kaya congratulations and happy birthday duman po sa mga nagsiselebar kan sa indang kumplian ng una na pagkaaldaw March 7, 2025. Ano pa man Kuya June, parang kita magsuro-sureblagan ngunya na pagka-odto
Ang kaibanan ko po sa Lado Technical si Kuya Jun Napoles sa IT niya o dyan ang mga OJT hali sa Cat College, si John Lloyd Lacheca, and then si Michael Sinforoso, and then niya o dyan sa newsroom ang mga interns hali sa Bicol University, si Maria Bea Bambina Nunez, Rosa Camila Balingkit, Johanna Agripa, Jaystin Kathleen Escobal, Jasmine Jean Bausing, and then si Yanisel Bigueras. Ako po ang salong nakaibahan ko na napagkaodto. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Attention! Attention! Mga para